very excited that I managed to vote. Everything went very, very smoothly. I'm really very impressed. Luqhube ngaphandle kwamagingxi-gingxi uvoto olukhethekileyo kwaye ikomishoni yonyulo inqinisisile ukuba abavoti baza kuvota kwizikhululo zovota ababhalise kuzo kuphela ngomso. We want to say to all the affected families, receive our sincere condolences. Kusweleke abantu abali-13 kwingozi yemoto ebiphakathi kweteksi kunye nesigadla kuhola wendlela u-R521 phakathi kwendlela iPolokwane neDendron eLimpopo. Molweni makhaya nankuvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Nanjengoko isaqhuba inkqubo yovoto olukhethekileyo ngaphandle kwamagingxi-gingxi nobuzaza kweli jikelele, ikomishoni yezonyulo inqinile ukuba abavoti bazakwazi ukuvota kuphela kwizikhululo zovoto ababhalisele ukuvotela kuzo. I-IC ithi xa umuntu engafakanga isicelo sokuvotela kwesinye isikhululo esingesiso abhalisele ukuvotela kuso isicelo sesection 24A kwaye engafumenanga imvume yokuvotela kwesinye isikhululo sovoto, umuntu kufuneka yokuvota kweso sikhululo abhalise kuso. Ukanti kwilixa elingaphambi abavoti bebekwazi ukuvota nakwesiphina isikhululo xa bevotela urhulumente kazwelonke. Uninzi lwevote ezikhethekileyo kwilokishi yaseSoweto eRhawutini zenzelwe ezindlini, kodwa ayingabo bonke abantu abadala baye bakwazi ukuthatha inxaxheba kule nkqubo yevote ezikhethekileyo. Abantu abadala kwikhaya laseSoweto khange bakwazi ukuvota izolo, nanjengoko amagosa e-IEC eye awafika kwikhaya labo. We waited in vain since early in the morning until no apologies have been granted to the most senior members and the veterans of South Africa. Ukanti kubuyiselwe uzinzo e-Orange Farm emva koqhankqalazo belinodushe kule ngingqi, abahlali bavale indlela befuna ukubuyiselwa umbane. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi inkqubo yevote ezikhethekileyo iqhube kakuhle ngomvulo, kodwa abavoti abavumelani noku. Sizovota kanjani ngoba asinagesi, sovota kanjani ngoba sikhansela kumnyama, kumele sivote sizovota kanjani? Mpumalanga bamalunga ne-29,000 abantu abavote kule nkqubo yevote ezikhethekileyo izolo, ngelixa bengaphaya kwe-145,000 ababhalisileyo. I'm very excited that I managed to vote. Everything went very, very smoothly. I'm really very impressed. Kwiphondo lomntla Koloni bavotile abantu abaphila nokukhubazeka. Uninzi belichulumancile kukufumana ithuba lokusebenzisa ilungelo labo lokuvota. Ndinovuyo, ndinogcobo njengomuntu ongaboniyo, partially sighted, and ndifuna ukuthi abantu abablind bafumane umsebenzi nabantu abadisable bonke bafumane imisebenzi, and then bekhona utshintsho. Ukanti eGqeberha eMpuma Koloni luqhube ngaphandle kwamagingxi-gingxi uvoto ngentseni yanamhlanje. Uninzi lwezikhululo zovoto zivulwe kwangethuba. Imibutho yezopolitiko ivakalise ukuxhalaba malunga nokulunga kwe-IC ukubamba unyulo KwaZulu-Natal. Eli phondo lithathwe njengelona lijongwe ngamehla bomvu ngamaqela ezopolitiko nanjengoko iingcali zezopolitiko ziqikelela ukuhla kwenkxaso ye-ANC. Amaqela avakalise ungaxoliswa indlela i-IC ephethe ngayo uvoto olukhethekileyo kweli phondo. Baphinde bakhalaza ngokungabikho kokhuseleko lwamaphepha okuvota evoti ezikhethekileyo esele zifakiwe. Amaqembu ezepolitiki asebuze imibuzo ngokulungela kwekhomishana i-IEC yokubamba kokhetho esifundazweni saKwaZulu-Natal. Unobhala wesifundazwe we-ANC uBheki Mtolo uthi abantu abaqashwe yiyona i-IEC abawuqapheli kahle umsebenzi ngoba bayabajikisa abantu abangatholakali emshinini wayo i-IEC kodwa abakhona ohlwini labantu abazovota. I-IEC singasho ukuthi ikulungele kodwa hayi ngokuphelele ngoba
Ngizokhumbula ukuthi lama special vote abavota ngokukhethekile abahanjela emakhaya abaphinde futhi baye e-station baningi kakhulu KwaZulu Natal bangamakhulu amathathu namashumi. I-IFP yona ithi ukuqaphela kwawo ama-ballot paper akubhekiwe kahle njengoba amalungu e-MK ekwazile ukungena endaweni lapho egcinwe khona lamabhokisi ayo IEC amavoti abantu. Ngempela sonto kune video ike yavela nala sifake khona umbuzo ku-IEC einkundleni zokuxhumana sekuqhamuka ongqeqeke ngokuphapha nokuqina sebethi lezi zinto kufanele siyikhulume kodwa manje phela sikwazi ukungazikhulumi ngoba zithinta inhliziyo yokhetho ngqo ukuthi kwenzakalani. Iqembu le-Democratic Alliance lona lithi ukungabonakali kwamaphoyisa esifundazweni kulezi insuku ezimbili ezidlule into ekhathaza kakhulu. I think yesterday was a little bit disorganized. Today seems to be better. And we are pleased with people coming out to cast their special votes. Unobhala jikelele we-EFF uMarshall Dlamini uthi bona bakhathazeke ngokuthi izikhungo zokuvotwa ayivulwa ngesikhathi. Izolo besekumhlanganweni wekomiti eliphezulu lapho esihlangana khona sama political party no-IEC esixoxa ngezinto esizibonayo nama-processes ngokokhetho. Izikhungo zokuvota zizovulwa ekseni ngo-7 kusasa lapho inkulungwane zabantu esifundazweni ezihlabungezela kwabantu abawu-5.7 miliyoni ababhalisele ukuvota bazokwazi ukukhetha uhulumeni omusha wesifundazwe. NginguSamkele Maseko izindaba ze-SABC ngibika ngeseThekwini. Nanjengoko ilizwe jikelele libhekela uvotweni ngomso bambi bathi baziva bevalelwe ngaphandle kwenkqubo yonyulo abanye babo bangenamakhaya kwanabo bashishina ngemizimba bathi akhona umnyuso politiko yewazidina waya kubo ngethuba lenyanga ezintathu zogayo nkxaso bakwathi abazuthatha nxaxheba ngoko kunyulo kuba ivoti zabo kuyacaca zibalulekanga. Nanjengoko ilizwe lenjenjiya kubheka kunyulo lukazwelonke lwesixhenxe lwentando yesininzi ngomsolo usayo abanye babantu abatsha bathi zange baqalisa kubhalisa kungenjalo abakukhathalelanga kwa ukuvota abanye babo bahlala ezitalatweni bathi baziva bengananzwanga kwinkqubo yonyulo. Angeke ngikwazi ukuvota ne because there will always be a stigma to say ne South Africa will stay as the most unequal countries in the world. I mean, I'm going to vote Matama because they always say we must vote for change, but there's no change, you see. Personally, I never vote. Ukatlego Moloi sele ekabele kwiminyaka engama-30 ephila yena neskim sakhe sele kuqinqithe 10 leminyaka behlala ezitalatweni iziyobisi notywala impilo kubo. Moloi uthi ukuvota ayonto yakhe. Mina angeke ngithathe i-effort ngiye ngiyovota because mawungathi uyabheka as a young black man we are born into a statistic ukuthi this man by the age of 35 he will be rather dead, incarcerated in prison somewhere, or he'll be homeless and without a job. Abanye babo bakhala ngongananzwa ngabo bashishina ngemizimba kwizitalato zaseGauteng bathi khange babone noyedwa usopolitiki eyokubongoza ivoti zabo. I almost worked here for 2 months. There were no politicians arrived whilst I was working here. Ute wagaleleka ke umhla omkhulu obujongwe ngabomvu ngomso izigirigidi zabempeli baza kuba yilo miqodi kuyokusebenzisa ilungelo labo lokuvota. Kodwa kwabo bazibona bengathathelwa ngqalelo bathi iza kuba imini nje le efana nezinye. Kubhubhe abantu abali-13 kwingozi yemoto ebiphakathi kweteksi kunye nesigadla kuhola wendlela R521 phakathi kwendlela iPulukwane neDendron eLimpopo. Abasebenzi benkonzo zikaxakeka kuye kwafuneka ukuba basebenzise isixhobo esikhethekileyo sokuhlangula ukukhupha eminye imizimba ebivaleleke kwingozi. Abali-10 kwababhubhileyo ngootitshala bebesiya emsebenzini besuka ePulukwane besiya eSinwa Barwana. Nje ezimbalwa phambi konyulo lwalonyaka kwenzeke ingozi esube imiphefumulo yabantu abali-13 kwindlela iPulukwane neDendron. Kukholelwa ukuba le ngozi yenzeke ngentsimbi yesithandathu kusasa. Uphando lubonisa ukuba ukungaboni kakuhle kunokuba ngunobangela. This morning the whole Pulukwane, including this route, it was very misty that you could not see the route very clearly. I think it might have been a contributing factor in a way, but at this point in time we're just also waiting for
those that have to do the motor vehicle investigation to check what has happened in both these vehicles that are involved in the accident. Abasebenzi bexesha likaxakeka basebenze imini yonke besusa imizimba kwindawo yengozi. As we speak now, already 9 bodies have been confirmed dead. There are those who are still trapped, including the driver of the truck. It's very much touching. It's a situation that indeed, as the province, we want to say to all the affected families, receive our sincere condolences. Abaqhubi bemoto abahamba phakathi kwePolokwane neDendron baye bakhonjiswa enye indlela yegrabile. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama njengokuba kuseli iyure ezimbalwa phambi kokubanjwa konyulo jikelele uphando oluqhutywe iAfrobarometer lutandalazise ukuba ukuza kuthi ga izolo inxenye yabemi beli loMzantsi Afrika ibingekazazi ukuba iza kuvotela bani. Kwelinye icala ingcali zopolitiko zithi yona nto ibaluleke nangakumbi ngolunyulo kukuba kukho ngqiniseko ngokuba i-ANC iza kulugcina ulawulo. Ngoku siqhagamshelana nengcali yezopolitiko umnumzana Sandile Swane kwiziko le-IEC eGallagher Estate eMidrand. Mnumzana Swana, siyakwamkela. Kuphando lwe-Afrobarometer i-30% yabantu bengekazazi ukuba ivotela abantu kuza kuthi ga izolo. Ingaba oku kubonakalisa ukungabi namdla kwabantu kolu nyulo kanye kunento kuyithethayo ngamaqela ezopolitiko eli? Ibalulekile lonto ngoba iyathetha ukuthi abo bebesoloko belawula apha eMzantsi Afrika akusaqinisekanga ngokuba abantu bavele bovota njengesiqhelo. So ngoku ithetha uba abantu bajonga uba yeyiphi imibutho enothi ibanike into ebheterana kunele bayiqhelileyo. Mnumzana uSwane, i-ANC ibisoloko inengqiniseko yempumelelo kwiminyaka edlulileyo nangona ikhe yajamelana noqhekeko, kodwa kolunyulo inkulu intandabuso ngempumelelo yayo. Yintoni etshintshileyo eyenza ukuba kungabikho ngqiniseko ngempumelelo yayo? Mnumzana uSwana, sizawuphinda ke sizama umfumana umnumzana uSwana siqhubeke nodliwano ndlebe kunye naye. Ziyure ezimbalwa ezishiyekileyo phambi kokuba abemi basingisele kwizikhululo zovoto lwajikelele, ukanti abanye abantu emangaungeFreystata basazamana nokufumana iziqinisekisi zabo kwisebe lemicimbi yezekhaya ukuze bakwazi ukuvota. Uluntu olukruqukileyo nolusisifu ngumsindo lume kumajiko-jiko emingcelele kwii-ofisi zesebe lemicimbi yezekhaya eMangaung. Abahlali bathi banolangazelelo lokusebenzisa ilungelo labo lokuvota, nto nje ukungafumani kwabo iziqinisekisi kungumqobo oxabileyo. Oku emva kokuba kuqengqeleke iintsuku ubuxhakaxhaka benkqubo yokusebenza kwabezemicimbi yezekhaya buyekile ukusebenza kwiveki ephelileyo. Uthi ulapha ukuza kulanda isiqinisekisi ukuze akwazi ukuvota, yaye kudala belapha kungekho nkqubela phambili kusithiwa ubuchwepheshe obusetyenziswayo bucimile. Abayazi ukuba baza kuvota njani bengenaziqinisekisi. Yena unentshisakalo yokuvotela i-ANC nanjengoko yabakhupha kwintsizi. Banezindlu, abantwana banezibonelelo, yaye bafumana ne-370 rand ngoku ngenxa ye-ANC. Uthi kudala iquqa ebuyelela apha nomntwana wakhe owenza imatriki obhalisele isiqinisekisi nayizolo bebelapha kodwa babuya nembande esikhova. Ukanti ke isebe lezemicimbi yezekhaya lelule iyure zokusebenza ngenjongo yokunceda abo bafuna iziqinisekisi ukuze bavote. Iofisi ziza kuvulwa ukusukela ngentsimbi yesixhenxe kusasa ngomso ukugqithisa inkonzo kuluntu. Sixolise ngamaginqi-ginqi sinaye umnumzana uSwana kwakhona. Mnumzana uSwana, i-ANC ibisoloko inengqiniseko yempumelelo kwiminyaka edlulileyo nangona ikhe yajamelana noqhekeko, kodwa kolunyulo inkulu intandabuzo ngempumelelo yayo. Yintoni etshintshileyo eyenza kuba kungabikho ngqiniseko ngempumelelo yayo?
engathi sisenengxaki. Umbutho we-IFP umemelela ukuba kwenziwe uphando ngesiganeko esibandakanya umgqatso walombutho wesihlalo sobunkulu baphathiswa wephondo laKwaZulu-Natal uThami Ntuli. Umngcelele wemoto zikaNtuli zimisiwe kuhola wendlela u-N2 ngamadoda ebexhobe famacala ngase-Richards Bay izolo. I-IFP ithi kule moto bekunabalisa abane. Ithi-ke labalisa bebehlome bezingovolo befake izigqoko ezifihla ubuso. Leli qembu lithi ngesikhathi behlika emotweni ke ebengabhaliwe abazange basichaze ukuthi bangamaphoyisa noma cha. Kuthiwa ke emuva kwalokho labalisa baphoqe abaqaphi bakaNtuli ukuthi behle emotweni. Kithi indaba enkulu kulandelwa uNtuli, asazi ukuthi ulandelelwa uNtuli ngoba ukona ukhetho lolu obekungafanele ukuba lonakale ngoba konke besibone kuhambe kahle. I-IFP ethi seyivule icala ngalesigameko. We have noted and seen the statement released by the IFP in the province suggesting that their premier candidate was allegedly attacked by a suspect clad in blue overalls purporting to be those of police officers. And a case in that regard was opened at our station in Nkandla, which will be duly taken to Richards Bay, where the incident allegedly happened. We are going to investigate the matter as the police, and we are glad that such matter was reported to the police. We urge anybody who feels intimidated or who becomes victim of any sort of crime to report the matter. Kusenjalo i-IFP ithi isaculisekile ngomsebenzi owenziwa i-IEC okwengamela ukhetho okwamanje. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC. Siphinde sixolise ngamaginqi-ginqi ngokuhlwanje. Sibulele mawethu ngosiboleka indlebe besuku benziwa. Mawahlangana mafuli ivume icama kuba sembo ndivumele ndingonkanyezi nirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya kuyapholeka mbukela into kubana noko ndiliya imathumba ntaka kwindawo ezininzi phako Bloemfontein koMahikeng naphako Pitoli kanti ke mbukeli xa sijonga nangomso kuyaqhubeka mbukeli sizawulindela izibhaxu zenkungu ezingathi sizilindele kwindawo eziphako Kapa Lotumo into ethi ke mbukeli bani yaqhubha qinisekani into kubana niqhubha ngononophelo kanti ke mbukeli xa sizawujonga amaqondo aboshushu aphantsi ngokuhlwa njengoko kaloku mbukeli sibona kwindawo eziphaphezulu koMsina nguye u14 degrees koBalabura nguye u11 degrees kanti ke phako Mbombela ibe ngu9 degrees singene ke mbukeli pha ezenzweni phako Lady Smith khona ke mbukeli nakhona singatsho sithi liyabana kakhulu ngaye u2 degrees kanti ke phako Richards Bay mbukeli nakhona ku16 degrees emazeni eDurban nguye kaloku mbukeli u14 degrees kanti ke xa sawungena pha ezenzweni phako Sajonisi nguye kaloku mbukeli u12 degrees singene ke phako Mtrambeme Flagstaff emateke siqonde empoza emantlaneni elisikisiki siye naphako Ntsheleni emacwerheni nakomagqagqeni singayilibali kaloku inkawukazi icentule emthatha nguye kambukeli u12 degrees kanti ke mbukeli xa sijonga amaqondo obushushu aphezulu ngomso kaloku mbukeli phako indawo eziphako mazweni singayilibala kaloku mbukeli imzimkhulu phako Underberg nguye kaloku mbukeli u25 degrees eliphole nakhona ke pha eThekwini ngo24 degrees kanti ke xa singena kaloku eTsotshana phako Tsomo eTolofiyeni eQongce eCofimvaba naphaka lokhu emchayana khona mbukeli lifudumele ngaye u29 degrees fudumele nakhona ke pha Ntsheleni emacwerheni ngaye u29 degrees nakwindawo ke ezimbindi kweli phako DR ngaye u22 degrees ngisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni Xhosini.